Fimmleikja sería, hvernig hefur það? Bara mjög gott maður, yndislegt. Yndislegt að vinna hérna í Káreimili þreisvar og eiginlega ótrúlegt. Þetta var magnaða leikur og mikla sveiflur. Já, bara hérna, ég veit ekki, bara lélegt hvernig við mættum eiginlega fjóralegnda. Við hérna, við fórum bara að verja fórskotið, við tölum um alltaf ekki gera það, við fórum andrar að gera það. Þeir líka hittum alltaf alveg píklingar. Morgan, Skarpi, Pavel og allir þessu þrýstæðin á okkur. Og við bara sýndum karakterin með því að hérna, gefast ekki upp. Berki sætti stórt skot og eftir að það fannst mér ekki spurning, það var hvernig vissi um þetta unnið. Já, við erum mikið talað um þess að útileiki og hérna, hvað í gangi hérna í KR heimilinu? Þetta furðulegt maður. Það fáránlegt að tapa tvisvar á heimavelli í fimmleikja seríu og vinna samt. Það alveg, það fáránlegt sko. Og rauninni hérna, rauninni þetta eitthvað sem við verðum bara að vinna í. Ég meina, við verðum að mæta klára á heimavelli, eins og við gerum útivelli. Það mér finnst það lélegt sko. Lélegt að vera að tapa tveim heimaleikjum. En náttúrulega frábært að vinna þrjá hérna, það ótrúlegt. Þú mættir grimmurina í allan í fyrri hálfleik og fylgdi því svo sem ágætlega eftir hérna í lok leiks. Hvernig, meina, þú bara sprækur? Já, ég bara sprækur með þér. Var eiginlega spatt hérna bara, hvað dagur í dag? 14. dag, þannig að 15. dag ekki? Já, nokkulega í gær, þannig að ég meina þetta að vera hann bara, ég, hérna, já, mætti bara klár. Til hamingju með þetta allsaman. Takk.